Eh nakabrad. Mm. Nakoy pangutana mamahibahin sa kunadunggan ba nga gamay ra gyud pangutana. Kining bahin sa napulo ka sugo ba. Namre. Gibungkag naman kuno na ni Ginoong Hesus kay dili ipatuman. Tinood ba na nakay ka proba na. Aw, wala may problema na, Brad. Kung ang tao magunahon na ana nga magbuot-buot nga ang kasuguan gibungkag. Aw. Mo hinungdan nga di si mo tuman sa napulo ka sugo. Dako kayong imposible mahitabo na, Brad. Kay si Ginoong Hesus nagsulti sa Mateo 5. Seryoso ni ha? Oo. Tuo man ka ka. Mangutana kay ko kay murag di ko katuo nga gibungkag. Aw. Kung gibungkag pa, mo hinungdan nga di tumanon. Kisa may tinuod nga nagsulti, ikaw nga tao o si Ginoong Hesus. Ang sulti na Ginoong Hesus, Mateo 5, wala ako muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan, kundili alang sa pagtuman. Kisay mabumbungkag ana, katong tawa mo tuman. Kisa may labaw, si Ginoong Hesus o katong ministro nga imong nadunggan nga gibungkag ang kasuguan og nawala na og unsa pa may tumanon nga nabungkag na. Kisa may tinuod nga magtutuman ana, siya o si Ginoong Hesus? Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus. Nya karon mangutana ko. Kini, ibutan na, kasuguan eh. Mo ni gituman ni Ginoong Hesus. Ako mo lang niya. Oh. Kung nabungkag ni, mo hinungdan nga nawala, pagbungkag diha, kadtong nabungkag, nga tibok nga kasuguan, pabungkag, kanang pagkabungkag, nawala o nidaghan? Nidaghan. Nga naman, unsa may rason nimo? Napiinuman na pulbos na kuan na siya. Mauna siya. So wala mawala, nidaghan ni noon. Bungagan na hinoon. Pagkabulok ng nidunggan yung pastor. Wahinong na. Ayaw tuwa na. Ito na. Maunay pagtulunan nga himo-himo sa tao, Brad, nga di gina makaluwas tao. Oh. Buisit ka na. Sige nung Hesus nag-ingon, Brad. Wala ako muanis pagbungkag sa kasuguan kundili sa pagtuman. Mutuman magani si Ginoong Hesus hangtod. Karon nagtutuman siya sa sugo sa iyang amahan. Kita pod magtutuman sa sugo. Wa pa ta maka human sa pagtuman. Sige tagtuman. May kahumanan. Way kahumanan. Tungod kay mahadlokon man ta sa Dios. Unsa ingon sa Dios? Kung kamo nahigugma kanako, magbantay kamo sa akong masugo. Kini atong pagbantay ha, continue. Wa ni way kapuas ni. May kahumanan. Way kahumanan. Ay pag-ingon nga Mahuman. mao man ang kasuguan. Sige. Una siya.